Puluhan atlet jetski air menghiasi laut pantai Losari Makassar Sabtu siang. Mereka mengikuti ajang jetski Wali Kota Cup. Sedikitnya 4 negara mengikuti ajang ini beradu kekuatan di laut Losari. Wali Kota Cup Jetski Championship akhirnya kembali bisa dinikmati oleh para atlet jetski di Kota Makassar Sabtu siang. Ajang ini terakhir kali digelar pada 2012 silam. Perlombaan kali ini diikuti oleh 37 atlet jetski. Peserta berasal dari 4 kota di Indonesia, yakni Makassar, Jakarta, Samarinda, dan Surabaya, serta dari Malaysia. Malaysia mengirimkan 3 atlet jetski untuk berlaga dalam 7 kelas. Lomba jetski kembali digelar guna membangkitkan kembali olahraga jetski yang ada di Indonesia, khususnya di Kota Makassar. Potensial dari atlet Kota Makassar itu semakin banyak. Ya, jadi saya melihat dari kacamata saya bahwa atlet kita ini memang harus diekspos keluar, bukan hanya menjadi satu komunitas, ya kan? Tetapi komunitas itu diam dan tidak diangkat, gitu loh. Karena kita punya potensi yang cukup bagus, di mana Makassar ini dikenal juga dengan olahraga-olahraga air. Kegiatan ini akan berlangsung dari tanggal 12 hingga 13 November. Rencananya, ajang Jetski Championship akan kembali digelar tahun 2017 nanti dengan mengundang lebih banyak atlet jetski internasional serta menambahkan cabang olahraga flyboard. Ibnu Munsir, Makassar.